Nénten wantah ngliput, sawatara jurnalis ring Buléléng taler tedun antuk ngicénin wantuan majeng siswa miwah krama sané keni banjir bandang ring Désa Banjar. Wantuan inucap kalimbakang olih Komunitas Jurnalis Buléléng, KJB, ring SD Negeri 5 Banjar tanggal 12 Maret né lintang. Wénten 11 diri siswa sané keni paling kaon, molihang tas sekolah miwah alat tulis. Wantuan inucap kaicén, mangda siswané kantun sida mlajah mawinan pirantikipun sampun rusak miwah ilang anyudang banjir. Tios majeng siswa, Komunitas Jurnalis Buléléng taler ngicénin pakét sembako majeng krama sané keni bencana. Presiden Komunitas Jurnalis Buléléng, Putu Nova Anita Putra maosang, parikrama inucap pinaka cihna rasa urati angga média majeng krama sané keni bencana. Ya, itu ya tanggung jawab kita, tanggung jawab sosial, tanggung jawab kepada publik, bukan hanya tanggung jawab sekedar kita meliput mereka, tapi kita juga dari sisi sosial kita ingin berbagi lah, berbagi kasih, apalagi ini dekat dengan wilayah liputan kita juga seperti itu. Malarapan pamargi punika, para jurnalis ngaptiang kahanan krama ring Désa Banjar digelis matangi tur maparikrama sakadi jati mula. Yasri Uli, Bali TV.